สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ le naˍ, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ le Facebook paˇ awˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, Facebook paˇ awˬ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve hpfuhˆ maˇ mawˬ heꞈ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ loꞈ la-oˬ le naˍ, teˇ peu-eˬ nyi a nyi shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui gaˬ la chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. A loˬ, chi teˇ nyi nyi ve awˬ yaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ leh, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ le po htawˇ peu-e yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le, a lo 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 haw jaˇ tsuhˆ jaˇ peu-e yoˬ le. Hkanˍ maˇ g'aˇ la yoˬ. A lo mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ, mvuhˇ haw gawˬ tuˬ ve le, ehˍ maˇ hpaw law k'o kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'aoˍ mehˍ hpaˇ lo ceh kaꞈ, hpuiˇ huiˍ la k'o aˬ miˍ shaˉ hpuiˇ huiˍ a laˇ ve hk'e yoˬ le. Hpaˇ lo hpuiˇ a ve te kaꞈ a lo lo lo, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a yiˇ teꞈ mehˍ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le Facebook paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heꞈ. G'aꞈ ca chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ paˇ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon naˉ le g'a ga กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le. G'a ga กดแชร์ laˇ, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ chawˇ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga กดแชร์ piˇ a laˇ. Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. A lo, chehˇ tawˆ-e k'awꞈ chehˇ maˇ g'a le. Maˇ te naˍ, maˇ chehˇ tcuh laˇ ve Facebook chi kaꞈ a le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Maˇ chehˇ tcuh laˇ-oˬ law mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ naˉ le, awˬ lawn sha taˇ feu taˇ laˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, maˇ te, ngaˬ ve โทรศัพท์ hk'aw k'o ไลฟ์สด ve kaꞈ ca maˇ mawˬ heꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. คลื่นอินเทอร์เน็ต hehˉ a neˬ le, hk'e kaꞈ a mawˬ heꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ heꞈ mehˍ. A lo, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ peu-e yoˬ le, peu-e yoˬ ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yoˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. รับชมรับฟังอยู่จ้า เจ ขอบคุณค่ะ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10 a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ ve teˇ moˍ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ, aˬ teˇ hkui sha taˇ g'awˬ maˍ laˇ le. Aˬ teˇ hkui sha taˇ g'awˬ maˍ laˇ hk'a dehꞈ na mehˍ. Mawˬ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ aˉ toˉ k'o mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ve leh mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ. YouTube paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heˆ le, Facebook paˇ awˬ ca mawˬ mehˍ. Teˇ pawˆ YouTube paˇ k'awꞈ ca shaˍ. YouTube paˇ awˬ le. YouTube paˇ awˬ, OK, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 170 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Oˬ le, awˬ viˉ ma na tehˉ ca de, laꞈ sheh piˇ laˇ, suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ, อ่างเปา kaꞈ piˇ laˇ law le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ Caˬ Heh Haˉ Ra kaꞈ, kaꞈ tuˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve le, na re pa ai kaꞈ le, laꞈ sheh kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, Laˇ huˍ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ taˆ la leh gaˬ la-oˬ k'o, awˬ bon te leh le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ, awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ tcuhˉ g'a ga te laˇ le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ maˇ k'o, Facebook paˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ k'o ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ chehˇ tawˆ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. A ma te naˍ maˇ suhˍ Facebook chi kaꞈ te puiˉ jaˇ, puiˉ yoˬ Facebook k'oˆ lehˬ. A mehˍ aˉ k'o-e teˇ hkui k'o kaˇ daꞈ, teˇ hkui k'o-e maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ te laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ aˉ tuˉ k'o, maˇ oˬ ve tuˉ k'o kaˇ daꞈ ve hehˉ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o-e mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o g'a ga กดแชร์ laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ chehˇ tawˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw nawˬ hui a tcuhˉ g'a ga chehˇ laˇ le, awˬ bon te leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, Facebook paˇ awˬ nyi a nyi shaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, awˬ viˉ ma na leh, เสรี kaꞈ le, ดองคำ k'oˆ leh ชัดเจนมากค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ na leh a yiˇ yuˬ leh hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma na miˇ caꞈ teuˍ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ สโรคำแสง k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leh le YouTube hpawˇ kaꞈ oˇ le, Laˇ huˍ kaꞈ teˇ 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 kaˇ daꞈ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do kaꞈ taˆ la-oˬ law mehˍ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ, g'a ga chehˇ laˇ haˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A liˇ cha ชีวิตที่เราชอบ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ, teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Taˆ la leh awˬ le, kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ le taˆ la k'o, teˇ g'aˇ teˇ comment a tcuhˉ g'a ga bvuhꞈ taˍ laˇ. Le liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ kaꞈ awˬ bon te leh, kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ, suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Nawˬ hui geh awˬ g'aˇ ceh lawˬ ve mehˍ le. Awˬ bon te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ taˆ la g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Lawˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn k'o, a lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ viˇ chi le, haw ve k'oˆ poˬ htawˇ peu-eˬ ve yoˬ le k'oˆ tuˬ aˉ cawˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suh laˇ yoˬ, suh laˇ yoˬ ceh tiˉ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ taˆ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, kaꞈ toˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ hkui 286 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ teˇ hkui nehˇ lawˇ daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui nehˇ lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le awˬ bon te leh teˇ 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 le bvuhꞈ taˍ laˇ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 le bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ le. Chi lehˬ, ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh taˍ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ le teˇ maˬ cha heꞈ law le chi ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ tcuhˉ pehˍ piˇ aꞈ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yanˇ kaꞈ teˇ taw gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. A haw leh a, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, ngaˇ ha pa, meˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ 2025 hk'awꞈ suh hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˆ la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh, oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn peuˬ teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le follow subscribe maˇ k'oˆ le cuˇ lu k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e hiˆ leh laꞈ naw peuˬ le Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ YouTube paˇ awˬ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Chi lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ hto tcuh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu maˇ ga daꞈ k'o, a shu nehˉ hui Laˇ hu htaꞈ ga laˇ tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le teˇ geh กดไลค์ กดติดตาม le กดแชร์ te leh a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh le sa taˇ awˬ lawn peuˬ te law yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ leh haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve ceˇ. Le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le yaꞈ nyi awˬ hkawꞈ nyi gaˬ awˬ nyiˇ nyi leuˉ a heꞈ law mehˍ, haw jaˇ chiˆ jaˇ tuˬ ve le hk'e te aˉ leh, 10 nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le, ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le, awˬ hawˉ teˇ taw kuˉ hteˆ hpawˇ hk'a gaˬ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ law k'o cawˬ i a mehˍ le, yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ i a law le, teˇ ha ve aꞈ 10% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma taˆ ve le k'oˆ k'o le, 31 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ taˆ ve mehˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ a lo mvuhˇ cha le, ca k'aw piˇ a nyi le awˬ baˬ awˬ tawˆ e k'o po htoˇ kuiˬ e law lawꞈ k'ai ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ maˇ chaweh maˇ chaweh dawˬ leh g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ jehˆ le uˉ cuˬ pehˆ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ veuꞈ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai la ve meh la ve mehˍ. Lehꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve le awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ g'euˆ chi teˇ hpaˍ le, neˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ le a naˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ jaw k'ai mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le, hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo haw jaˇ tsuhˆ jaˇ k'oˆ kaꞈ, k'awꞈ peuˬ aˉ leh 10 nyi le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ le 10 nyi law k'o, 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o le, haw ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน kaꞈ maˇ peu daꞈ law le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a shuˍ ehˍ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ law le yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 40% ceˇ. Le hk'e te aˉ leh 10 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o lehˬ, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Le k'awꞈ peuˬ aˉ leh 10 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o lehˬ, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ jaˇ law mehˍ. 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ hehˆ taˆ la leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ ve mehˍ. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ teu ve le iˉ kaˆ htoꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu heh gu faˍ taˍ mehˍ. Leh kuˉ htiˆ hpawˇ law k'o kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e te leh 10 nyi taˍ leh 12 nyi law k'o, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'o law k'o le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ ha pa nyiˇ suhˉ teˇ suhˉ le awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le aꞈ kehˉ cawˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le, ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve อุทกภัย k'oˆ ve naˉ le, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ teu ve le, iˉ kaˆ htoꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu heh g'a gu faˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, Sa taˇ chi teˇ law kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ, uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ naˍ teˇ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le, awˬ miˇ ma chaw awˬ hpawˇ aꞈ k'awꞈ piˍ le, g'awˬ nyiˉ piˇ ve chaw k'awꞈ hpfuhˆ e ve law ceˇ. Hk'e te leh le, awˬ suhˍ caˇ uˉ k'oˍ hk'aw taˆ e chehˇ ve htaꞈ le nyiˉ hpfuhˆ e leh awˬ suhˍ taˆ e maˇ gaˬ ve ceˇ le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ awˬ hpawˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ aꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ naˍ jaˇ teˇ k'oˆ leh g'awˬ nyiˉ piˇ a ve chaw po htoˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ laˬ hk'e kaꞈ suhˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ caˇ uˉ k'oˍ hk'aw taˆ e leh caꞈ piˇ chehˇ ve awˬ caˆ nyiˉ hpfuhˆ e leh awˬ suhˍ taˆ e maˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ maˇ heˆ kaꞈ awˬ suhˍ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui naˍ mvuhˇ naˍ taw e maˇ g'a te nyiˇ law mehˍ le. K'awꞈ piˍ k'awꞈ caˆ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ uˉ k'oˍ hk'aw hk'a gaˬ e naˉ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nyiˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. K'awꞈ piˍ nyiˉ hpfuhˆ e leh le k'awꞈ caˆ hpfuhˆ e leh suh ve k'oˆ kaꞈ sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to lehˬ uˉ nawꞈ nehˆ sa laˇ k'o lehˬ le chaw suh ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyiˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ nyiˇ puiˉ ve law k'o le, heh heh taˇ te nyiˇ le, hk'a cawˇ hk'a cawˇ nyiˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ caˆ htaꞈ ca nyiˉ piˍ e ve maˇ heˆ kaꞈ ca nyiˉ tzuhˆ e ve law k'o, awˬ suhˍ caˆ le taˆ e maˇ gaˬ ve law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ a shaꞈ kaꞈ g'a shu la law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ na sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo le, คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ครม. awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve le, aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ yanˇ le งบประมาณ le budget 2049 laˬ le, budget chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le yehˇ tuˬ awˬ pon jeˬ cheˆ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ 17 จังหวัด awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ naˉ le, budget งบประมาณ hk'a peu-eˬ 2049 laˬ le yaꞈ nyi jeˬ cheˆ peuˬ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le dawˇ cawˇ ve naˉ le Amazing Thailand k'oˆ ve le campaign chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˇ daꞈ ve naˉ le shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la maˇ leh ca guiˇ la maˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le กฎกระทรวง hpawˇ kaꞈ กองทุน le ประกันสังคม maˇ heˆ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 1000 baꞈ le กองทุน chi awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˍ k'awꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, chi ve kaꞈ yaꞈ nyi dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh yaꞈ nyi dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ ve lehˬ le ประกันสังคม มาตรา le 33 awˬ hk'aw lo kanˉ ci ve maˇ k'o kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha pa hpfuhˇ le peuˬ laˉ htaˇ ve awˬ yanˇ law k'o teˇ hkoˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo 60% piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. ประกันสังคม มาตรา 33 teˇ moˍ naˉ, kanˉ ci leh kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ ca g'a htaˇ hk'a gaˬ naˉ le piˇ k'ai tuˬ ve, peuˬ laˉ htaˇ nawˬ hui teˇ ha pa le le g'a ve le teˇ hkoˇ naˉ 50% law k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ jeˬ daꞈ leh 60% ve aꞈ k'awꞈ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ma hpawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ ha pa hpehꞈ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ aˬ ma ce aˉ le k'oˆ k'o le, คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh ครม. awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve lehˬ le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve piˇ tuˬ ve awˬ lawn ce aˉ ve lawˬ le. Maˇ heˆ law k'o yaꞈ nyi awˬ lawn chi yuˬ loꞈ e leh jeˬ cheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, maˇ g'a yuˬ loꞈ e leh maˇ g'a jeˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law a seˍ ceˇ le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi le, law a heˆ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le, maˇ g'a yuˬ loꞈ e naˉ le awˬ lawn chi maˇ g'a jeˬ cheˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh le, 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ lehˬ le, law a heˆ ceˇ mehˍ le. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi le, hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ ve maˇ suhˍ sheˍ naˉ le, law a seˍ k'oˆ ve yoˬ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ ve teˇ moˍ aꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ ครม. awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi maˇ g'a jeˬ daꞈ ceˇ. Hk'e k'o, นายก k'oˆ ve naˉ le, teˇ moˍ le le hpawˇ le hk'aˬ hk'e dawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ law na chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ นายกรัฐมนตรี k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le hpu yehˇ ve le awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ le awˬ g'a ve hpawˇ g'a hpfuhˇ leh le mawˇ hpfuhˇ chi maˇ hk'eun daꞈ ve hk'e k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, heuˆ la tuˬ ve miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ le เศรษฐกิจ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ yawˇ k'ai ve le haˍ k'ai ve k'oˆ loˬ naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ awˬ lawn k'o, nawˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ประธานาธิบดี Donald Trump le ภาษี g'awˆ taˆ ve laiˉ mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ heuˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o 36% le g'awˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ tuˉ k'o maˇ tawˆ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve awˬ ha g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Mvuhˇ awˬ le เมืองกาญ hpawˇ le จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ yoˬ le เมืองกาญ k'o le mvuhˇ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpehꞈ ve yoˬ le mvuhˇ awˬ อำเภอสังขบุรี hpawˇ Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve naˉ le hehˆ puiˉ hk'aw miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ g'a ve awˬ ha g'aˇ ceˇ mehˍ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ paˇ awˬ ve chaw kaꞈ chaw paˇ awˬ hpawˇ loꞈ la le. Hk'e k'o, a loˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇmiˬ kaꞈ suꞈ shaꞈ k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ehˍ heuˆ la te k'o le chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ ve mehˍ le. A ma kaꞈ maˇ sha awˬ lawn le haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ naˉ leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hpu hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le ธนาคารโลก k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpu kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ k'ai leh awˬ le zuhꞈ ehˍ maˇ k'ai ceˇ k'oˆ ma le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu hpawˇ kaꞈ hk'e k'o haˍ kuiˬ mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ na le ca k'oˆ maˇ g'a le. Shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le, neˇ hui ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ g'a taˍ ve lehˬ, yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. A shaꞈ maˇ la ve hk'a shuˍ, neˉ hui leuˉ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yawˇ e chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ le daꞈ laˇ tuˬ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le yuˬ veu laˇ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ law peuˬ teˇ law hk'a dehꞈ k'awꞈ na mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la paˇ awˬ le 1 naˍ riˍ 36 naˍ hti htaˇ kaꞈ, mvuhˇ awˬ le จังหวัดหนองบัวลำพู hpawˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve ceˇ. Miˬ hiˆ hehˇ ve lehˬ 3 miˇ ni coꞈ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ 1 naˍ riˍ 36 naˍ hti htaˇ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o miˬ hiˆ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o miˬ guiˬ awˬ hk'oˆ naˉ le miˬ guiˬ piꞈ leh ngaˇ ve chi tzuhˆ leh hehˆ daꞈ a laˇ k'o le, miˬ hiˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui hiˆ ve chi kaꞈ daꞈ ve ceˇ mehˍ, maˇ jaˇ jaˇ k'o naˉ le. Awˬ lawn k'o miˬ maˇ hiˆ leh teˇ pawˆ teˇ hiˆ a laˇ k'o hehˇ jaˇ laˇ la ve ceˇ k'oˆ ma le. A loˍ miˬ hiˆ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le ภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o miˬ hiˆ ve chi lehˬ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ภัยพิบัติ k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ miˬ hiˆ leh miˬ guiˬ piꞈ a ve kaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Hk'e te leh ga laˇ tuˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ teˇ จังหวัด hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ. Ga laˇ tuˬ ve le 13 nyi 5 ha pa htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ lehˬ, miˬ hiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon le 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ leh ข้อความ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi ve lehˬ lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ miˬ hiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ vaiˉ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ hto piˇ g'a tuˬ naˉ le caˉ daꞈ k'ai g'a tuˬ sa taˇ feu g'a tuˬ awˬ pon naˉ le lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Chi awˬ miˬ maˇ hiˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ miˬ hiˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'e ca hpehꞈ a laˇ k'o, yehˇ tuˬ ve le teˇ hpaˍ awˬ hk'eun htaꞈ yehˇ leh โทรศัพท์มือถือ teˇ เครือข่าย le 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 hk'a shuˍ ehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ hk'a peu-eˬ 25 a hpui hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ le 13 nyi saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ le teˇ geh bvuhˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o โทรศัพท์ bvuhˬ ve awˬ hkawˇ maˇ jehˇ jehˇ chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o taˇ kawˆ le. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ lawˇ nyi chehˇ ve le lawˇ nyi chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ paoˉ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui k'oˆ leh po htoˇ, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ mawˇ hk'awˇ yuˬ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hpawˇ deuˬ sehˉ tuˬ ve kaꞈ le mvuhˇ le, Laˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ yuˬ loꞈ la law ceˇ le. Hk'e k'o hpawˇ deuˬ kaꞈ le ยี่ห้อ awˬ meh bvuhˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le มาตรฐาน maˇ cawˬ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh haw loꞈ la ve law ceˇ. Chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve awˇ laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ le. Cawˬ ehˉ maˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ kaꞈ paw, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ paw, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ paw a ve law ceˇ. Hk'e te leh Laˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ kaꞈ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui caˉ htaꞈ caˉ te veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve law ceˇ. Awˬ bon daꞈ heꞈ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw, hpawˇ deuˬ yehˇ tuˬ ve laiˉ ยี่ห้อ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh lo maˇ g'a gaˬ la taˍ ve le. Awˬ lawn k'o hpawˇ deuˬ teˇ hpaˍ awˬ pawˆ law k'o, naˉ le ngaˬ hui yehˇ k'o mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ luˬ ve la ve mehˍ le. Hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ chi k'awꞈ gu leh daꞈ htaˇ gaˬ ve chi hpu g'a yehˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpawˇ deuˬ haw a ve le, Htaiˇ liꞈ maˇ bvuhˬ ve Hehˆ paˍ liꞈ baiˬ, Kaˇlaˇ liꞈ baiˬ ve teˇ law k'o kaꞈ jaw k'e le leuˉ leh kaꞈ online hpawˇ hpawˇ deuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Yehˇ leh teˇ pawˆ tiˉ daꞈ jaˇ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ daꞈ jaˇ ve law k'o, สารสเตียรอยด์ k'oˆ ve le, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaꞈ chiꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ paw maˇ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hpawˇ deuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ ve law k'o kaꞈ naˉ le, paw jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ, dawˇ a loˍ le awˬ pawˆ tehꞈ le hk'e te leh, Htaiˇ liꞈ maˇ bvuhˬ a ve awˬ yaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ vuiˬ yehˇ le kawˆ tuˬ pehˬ jaˇ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh kaꞈ le po htoˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ awˬ le จังหวัดมุกดาหาร hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, po htoˇ le mawˇ yiˇ hawˇ maˇ cawˬ cawˬ-e ve le, yiˇ hawˇ cawˬ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ pawˆ ceˇ k'oˆ ma le yuˬ g'a maˇ ve. Hk'e te leh, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ, 21 lan yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw shuˉ liꞈ ไฟฟ้า doˆ-a ve 42000 maˍ law ceˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ hpa aˉ poꞈ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma, kaꞈ sawꞈ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Neˇ hui aꞈ maˍ laˇ ve awˬ ha k'o teˇ ceuˬ, feu laˇ ve k'o teˇ ceuˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Aˬ ma k'oˆ le fuiˉ k'awꞈ hk'awˇ tuˬ ve guˇ yeˆ vuiˬ ve te ve ceˇ. Hk'e te leh, oˇ awˬ maˍ laˇ ve k'o teˇ yaꞈ ceˇ, k'awꞈ feu laˇ ve k'o teˇ yaꞈ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o, online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Maˇ yonˍ g'a ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o taˇ vuiˬ le. Awˬ lawn k'o, nyi ma naˬ tuˬ ceh hpehꞈ la mehˍ le. Awˬ leh meuˇ law k'o hpu kaꞈ peuˬ le, mawˇ law k'o-e maˇ daꞈ daꞈ-e ve g'a ve. Hk'e k'o nyi ma-e naˬ hpu kaꞈ sho-e naˉ le. Hk'e k'o online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ kaꞈ leh le, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ geh-aw le, yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh-aw g'a ga ha lehˬ laˇ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ ve awˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, ponˬ laˇ htaˇ le yaˇ ehˉ taˍ paw la htaˇ taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ le, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo lehˬ, 1 ha pa ve aꞈ 800 baꞈ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hu ve htaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, le peuˬ laˇ htaˇ 800 baꞈ g'a ve chaw i ve htaꞈ pa taw, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo คณะกรรมการ kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ k'awꞈ htehˍ laˇ taˍ ve 1 ha pa ve 1000 baꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le peuˬ laˇ ve 4 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ประกันสังคม cawˬ ve awˬ pa maˇ k'oˆ le awˬ e teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ ve aꞈ shehˆ g'aˇ g'a ve mehˍ le, yaˇ taˍ paw la ve 1 ha pa taˍ leh le yaˇ ehˉ a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ 1 ha pa ve 1000 1000 g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve 4 ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ pa awˬ e yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, 1 ha pa ve 1000 lawꞈ laˇ k'oˆ k'o maˇ lawꞈ mehˍ le, hpu 1000 tcuh hk'awꞈ k'ai piˇ a nyi le, aˬ ma kaꞈ maˇ g'a. Saˍ leuˉ leh kaꞈ nyu cuˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ แพมเพิร์ส teˇ hpaˍ le, tcuh piˇ kuiˬ tuˬ ve แพมเพิร์ส teˇ hpaˍ ca k'awꞈ vuiˬ a nyi le, vuiˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a le, hpu 1000 ve chi le nyu cuˇ g'uiˬ e hk'aˆ, yaˇ ehˉ yehˇ tuˬ ve mawˇ e hk'aˆ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ yaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ paw law ceˇ k'oˆ ma shaˍ te k'o shaˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ tiˉ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chaw mawˇ a shaꞈ 80 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ ve maˇ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o จังหวัดเชียงราย ceˇ, chaw mawˇ maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ paw la ve k'o yawˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. A loˍ dawˇ maˇ tawˆ ve k'oˆ ma le, a shu kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, hpu yehˇ maˇ pfuh ve htaꞈ pa taw dawˇ maˇ tawˆ ve le, g'a ve k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, g'a vuiˬ caˇ g'a vuiˬ yehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ le, teˇ yanˇ yanˇ law k'o teˇ pun nyiˇ pun kaꞈ taˆ oˬ mehˍ le. Hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw yehˇ maˇ pfuh ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ประกันสังคม มาตรา 33 taˍ leh le 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ pa e teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ ประกันสังคม hpawˇ kaꞈ yaˇ g'a ga hu ve awˬ hk'aw lo 1 ha pa ve 1000 baꞈ ve chaw le, chi hk'awꞈ paˇ 4 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, hpu chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yawˇ e ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ la ve htaꞈ pa taw, maˇ taˆ laˇ ve law k'o kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve le, แรงงานไทย k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve maˇ oˬ ve lehˬ le, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hpu g'a ve naˉ le, 1 ha pa ve awˬ hk'aw lo 15,000 baꞈ Le, chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'e k'o awˬ maˇ oˬ ve lehˬ, g'a ve hpawˇ i leh, tawˆ e ve hpawˇ yehˇ ve hpawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, jiˬ cha maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ jiˬ cha jaˇ ve awˇ sehˉ yehˬ k'a hk'e cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o 61% hk'e taˆ ve ceˇ mehˍ le, jiˬ cha ve naˉ. Hk'e k'o hpu haꞈ shaˉ ve hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o le, hpu haꞈ shaˉ leh g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ chi lehˬ le, 33% awˬ hk'aw lo ceh law ceˇ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ oˬ ve, chi ve awˬ maˇ oˬ ve k'oˆ ve naˉ le, ca g'a ve hpawˇ 100 pa ve 15000 le, chi ve awˬ leuˉ maˇ k'ai law ceˇ. Hk'e k'o yehˇ ve hpawˇ law k'o, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ taˆ la ve htaꞈ pa taw le, yehˇ maˇ lawꞈ leh jiˬ cha ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le g'a ve hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ, 100 pa ve a hk'aˬ ma hk'aˬ ma g'a ve chaw naˉ le, nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o 5000 baꞈ awˬ hawˇ g'a ve chi tuˉ k'o เปอร์เซ็นต์ yaꞈ law le. 5000 baꞈ awˬ hawˇ ve teˇ moˍ tuˉ k'o เปอร์เซ็นต์ yaꞈ law mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ le mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ oˬ k'oˆ ma le. 5000 baꞈ awˬ hawˇ g'a ve เปอร์เซ็นต์ htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o, 1% kaꞈ maˇ gaˬ law le. 5000 baꞈ awˬ hawˇ g'a ve naˉ 100 pa ve a. Hk'e te leh 100 pa ve 5000 baꞈ taˍ leh 10000 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 20% law le. Hk'e te leh 100 pa ve a 10000 taˍ leh 15000 ve awˬ 25% ceˇ le. 25% ceˇ mehˍ le g'a ve hpawˇ naˉ le. 25% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 15000 taˍ leh 30000 awˬ hk'aw lo 30% ceˇ. Hk'e te leh le 30000 taˍ leh 60000, 35% ceˇ le. Hk'e te leh 60000 awˬ hk'oˆ ve chaw le 7% hk'e ceh cawˬ law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le g'a ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o naˉ, 52% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o naˉ le 15000 ve teˇ hk'aˇ lo chehˇ a law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ jiˬ cha maˇ jaˇ ve le บัตรเครดิต 21% law ceˇ. Le hk'e k'o kaˇ vuiˬ tcuhˉ taˍ ve 16%, yehˬ vuiˬ chehˇ ve 17% le, awˬ shu geh awˬ ca tsuhˇ ca ngaˬ ve 11% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'a ve hpawˇ le, g'a ve hpawˇ law k'o i ve le. Hk'e te leh hpu haꞈ shaˉ ve cawˬ taˍ ve chaw 38% ceˇ. Le hpu haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ ve chaw chi 61% law ceˇ 100 ve awˬ hk'aw lo naˉ le. A lo nyi sheˍ le haꞈ shaˉ tuˬ maˇ cawˬ ve a ma te le k'oˆ k'o, yehˬ maˇ lawꞈ ve le. 100 pa 100 pa kaꞈ maˇ k'oˆ le maˇ lawꞈ a laˇ k'o e ca k'awꞈ tsuhˇ ve naˉ, ca k'awꞈ tsuhˇ ve laˇ k'o e teˇ pawˆ jeˬ k'awꞈ cha le teˇ diˬ peuˬ teˇ diˬ, oˇ awˬ vaꞈ mehˍ tu jiꞈ nehˆ le ngawˉ leh awˬ diˬ uiˍ la ve hk'e le k'ai heˍ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ diˬ peuˬ teˇ diˬ k'ai ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a ve hpawˇ leh yehˇ ve hpawˇ maˇ hkui daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ maˇ sha-oˬ law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi hk'e ka la ve yoˬ. Lehˬ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ hpaw k'ai ve yoˬ. Le hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh le zuhꞈ muiˉ ma k'a ve le awˬ lawn k'o, yaˇ liꞈ henˇ hpfuhˇ keu yaˇ gaˬ-oˬ, liꞈ k'uˉ hpfuh ceˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yawˇ hui k'oˆ ve รัฐบาลโครงการปิดเทอมเติมพลัง k'oˆ ve ceˇ, เปิดเทอมเติมพลัง le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ htehꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te htehꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o le, mawˇ hpfuhˇ le liꞈ k'uˉ hpfuhˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ law k'o 55 รายการ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ kaꞈ le yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'a yehˇ tuˬ ve mawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ luˬ chehˇ ve lehˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'a hkuˇ nyu miˇ chaw le liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ hkehˉ taˍ naˍ meuˍ taˍ naˉ le teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์ kaꞈ luˬ ve, internet kaꞈ luˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ceˇ le. Mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi veuˬ le. โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo pawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ca nyi veuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mawˇ hpfuhˇ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ yehˇ tuˬ ve mawˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve law k'o le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˉ tcuhˉ g'awˬ sha tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ k'o liꞈ k'uˉ hpfuhˇ ceˇ, veuꞈ k'a hpfuhˇ ceˇ le, a loˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ loꞈ la maˇ laˇ k'o heh tehꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, 12 nyi 5 ha pa chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o, นายกเทศมนตรี เทศบาล leuˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ meh kuiˬ hpehꞈ ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ le biˇ oˬ ve teˇ moˍ law k'o, meh kuiˬ ve chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ huˉ awˬ naˬ htaꞈ leuˆ ve law k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti le เทศบาล awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ อบต. awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ huˉ awˬ naˬ htaꞈ leuˆ leh meh vuiˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui hpu yuˬ leh meh hawˇ caˇ ve law k'o, le nawˬ hui geh awˬ chi maˇ heˆ piˇ laˇ k'o yawˇ, nawˬ hui a chi maˇ heˆ piˇ laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ hk'aˇ ma ma yuˬ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw meh vuiˬ meh hawˇ ve chi lehˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ kaꞈ yaꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o meh maˇ keu htaˇ suhˍ nyi g'uˇ suhˍ htaˇ le, meh maˇ keu taˇ oˇ teˇ nyi 11 nyi maˇ chehˇ taˇ k'oˆ leh le chi teˇ hpaˍ nawˬ hui website Smart Vote awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ suhˍ nyi cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui 11 nyi htaˇ mehˆ keu maˇ g'a ve aˬ ma pa haˉ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn keu hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o mehˆ maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Laˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'a dehꞈ suh a ve yoˬ. Taˍ haˉ teˇ hpaˍ hk'e te leh mvuhˇ กาญจนบุรี hpawˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpi hk'oˆ ve caꞈ poˍ g'aꞈ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a tzuhˆ loꞈ la, naˆ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a g'awˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon faˍ ve ceˇ le. A loˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hk'a cawˇ e shuˍ shaꞈ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. A loˬ, tawˇ yaw jaˇ leh huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ aˬ ma te naˍ le chaw taˆ la ve maˇ maˇ le. Facebook paˇ awˬ 1200 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. YouTube paˇ awˬ 727 g'aˇ taˆ la law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ keh aw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ maˇ e taˆ la kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ comment g'aw ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ le k'awꞈ mehˉ k'aw chi le hehˉ hkuiˍ hehˉ beuꞈ e te naˍ ve le awˬ suhˍ mvuh awˬ suhˍ taˆ ve chi hk'e hpehꞈ leh k'awꞈ piˍ chi naˍ ve law k'o le chi ve bawˆ sehˉ tuˬ ve chi daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'e te bawˆ sehˉ leh a shu yaˇ hk'aˇ yawˇ yiꞈ piˇ a k'o le k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ hkuiˍ hehˉ beuꞈ uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ meuˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ nyiˇ puiˉ k'o hk'e taw taw taˇ nyiˇ tcuh law le. Awˬ suhˍ caˆ nyiˇ hpfuhˇ e k'o le awˬ suhˍ caˆ taˆ e maˇ gaˬ law k'o, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw caꞈ piˇ maˇ gaˬ law k'o, suhˍ la ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ cawˬ ve le bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ hkui tcuhˉ k'o naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ le k'awꞈ mehˉ k'aw le chaw le hehˉ hkuiˍ hehˉ beuꞈ te naˍ ve tzuhˆ ve maˇ k'oˆ le puiˍ muiˍ pehˇ ma nawˉ ma cheꞈ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le peuˬ a peuˬ a laˇ k'o saˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. K'awꞈ peuˬ a leh le Naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve le ยาดมสมุนไพร kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ hpaˍ uˉ hpu hpeuˆ ve le chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. ไมเกรน a naˍ cawˬ ve chaw law k'o lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ laˇ k'o uˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ naˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le na ยาดมสมุนไพร cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve naˬ ve hpawˇ pa haˉ cawˬ ve law k'o le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ naˉ le, naˆ tsuhˇ hawˇ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi a shaˍ le, ภูมิสิทธิ์ ลีซู ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kanˉ te leh na chehˇ ve ceˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ciˉ mehˍ le. Laˇ hu, Laˇ miˬ, nang nang, nang nang laˇ, hto o laˇ, ดารุณี aˉ hpehꞈ le, ธนพัฒน์ le, เตาโร laˇ, na faˆ Laˇ hu, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ngaˬ hui geh kaꞈ ceˇ yoˬ leh, haw jaˇ suh la yoˬ ceˇ yoˬ mehˍ hti hti oˬ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh, aˉ nyi yaꞈ, aˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi suhˉ awˬ k'o a ma le ceˇ, suhˉ yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi mehˍ le. Laˇ hu kaꞈ le, Laˇ hu na ri caˬ heh awˬ viˉ ma na tehˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook paˇ awˬ teˇ hinˉ nyi ha g'aˇ ve kaꞈ le, saˍ laꞈ ma oˬ, hto maˇ laˇ ve, sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ, kaꞈ tuˉ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ, feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ yaꞈ